Karai Kasang n dang di lu ai, n chye ai, n mu ai lam, hpa nga ai, nga ai rai timung, hpa majaw, Karai Kasang gaw Eden sun kaw Adam hpe tam ai ta? Hpa majaw Adam hpe san ai ta? Karai Kasang a mungga hta nang hte ngai hte rau sha htum hkra jawm n-gun la ga. Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte dai hpawt kalang bai mungga hpe hkam la na ahkying aten Karai Kasang jaw ya sai re. Ning rai nna, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Rai yang gaw, dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la na matu, ga baw hku nna, yin la u, ngu ai ga baw hte rau sha ngai hte rau mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang n dang di lu ai, Karai Kasang n mu ai lam, hpa n nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpa baw galaw ai ngu hpe Karai Kasang chye ai. Anhte gara shara gaw kaning rai taw nga ngu hpe Karai Kasang atsin ayang mahkra chye ai. Karai Kasang a mungga hta mung anhte hpe tsun da sai. Karai Kasang n mu ai shara n nga ai. Karai Kasang n chye ai lam hpa n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte shani tup na asak hkrun lam, anhte gara hku asak hkrung nga ai, ngai gara kaw hpa baw galaw ai, ngai gara hku shut ai ngu ai, shinggyim masha ni n mu timung, Karai Kasang mu ai, Karai Kasang chye ai. Rai timung, Eden sun kaw Karai Kasang hkum sha ngu ai namsi hpe Adam hte Ewa sha kau ngut ai hpang e, Adam yin Ewa makoi taw ai ahkying ten hta, Karai Kasang gaw Eden sun de du wa nna, hpa majaw Adam hpe tam ai? Hta n-ga na Adam hpe mu sai rai sa, rai yang hpa majaw Adam hpe san ai ta? Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai lam ni ahkyak ai. Karai Kasang n mu ai, n chye ai lam hpa n nga ai, rai timung, Karai Kasang san ai lam gaw anhte ni yin la na matu Karai Kasang san ai re ai. Karai Kasang gaw anhte ni yin la na hpe ra ai. Anhte gaw n yin la hkraw ai, rai timung, Karai Kasang gaw anhte yin la na hpe ra ai re. Dai majaw Karai Kasang san ai re. Dai majaw, Eden sun kaw Karai Kasang gaw, Eden sun kaw du shaloi Adam hpe shaga ai, Adam, Adam ngu na shaga ai aten hta, Adam gaw makoi taw ai shara kaw na htan pru wa ai. Dai majaw, matut na shi hpe Karai Kasang bai san ai, nang hpa majaw dai namsi sha ai? Karai Kasang ra ai gaw, ngai shut sai re, Madu e, nang tsun ai ga, nang hkang da ai tara hpe ngai tawt lai kau sani ai, ngu na yin la na hpe Karai Kasang ra ai. Rai timung, Adam gaw n yin la ai, Ewa hpe matut na mara shagun ai, Ewa mung n yin la ai, matut na lapu hpe mara shagun ai. Dai majaw grau nna mara kaba mat ai. Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw anhte langai hprai shut chye ai re, shut ai lam hpe yin la ai hpe ra ai. Rai nga, Chyum laika kaw yu shaloi, Dawi a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Dawi a asak hkrun lam, Dawi mung Karai Kasang a man hta masha ni n chye ai, Karai Kasang a man hta shut kaba shi shut ai. Rai timung, Dawi gaw shi shut ai lam hpe Karai Kasang a man hta asan sha shi yin la gwi ai. Dai majaw Karai Kasang shi hpe matut na shagrau ai re, matut na shagrau. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte langai hpe gaw shinggyim masha rai ga ai majaw, Karai Kasang a man hta masha n mu timung, anhte ni shut chye ga ai, tara tawt lai chye ga ai, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe anhte galaw chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, nang gade shut yang shut u ga, nang shut ai lam hpe gwi gwi yin la na hpe Karai Kasang ra ai. Dai yang gaw, Chyum laika kaw yu shaloi, Chyum daw langai mi hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 32, kaji 5 hpe hti na, shaloi ngai gaw nye yubak nang hpe madun dan nna, nye a mara hpe makoi da nngai n rai. Ngai shut hpyit ai lam Yehowa hpe ngai nem kau na, ngai a tsun nga nna, nang gaw nye a yubak mara hpe raw kau ya nit dai. Yehowa gaw da, Karai Kasang gaw yubak raw dat kau ya ai. Ndai gaw, shakawn kungdawn sara Dawi shi a asak hkrun lam hta shi yin la ai, shi shut ai lam hpe shi yin la ai. Karai Kasang a man hta shi shut ai, dai shut ai lam hpe n makoi da ai sha, Karai Kasang a man hta ngai nem nna, Karai Kasang a man hta shi hpyi nem ai tawngban ai lam hpe tsun ai. Dai aten hta da Karai Kasang gaw shi a yubak hpe raw kau ya ai, raw kau ya ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Dai ni anhte langai hprai Karai Kasang a man hta shut chye ai. Rai timung, anhte myit malai majing hte anhte shut ai lam hpe Karai Kasang hpe bai hpyi nem tawngban si shang na gaw ahkyak ai. Karai Kasang gaw nang hpa baw galaw da ai, nang hpa baw shut ai, shinggyim masha ni n chye ai, na kanu kawa ni n chye ai, na makau grup yin n chye ai, na nta masha ni n chye ai, rai timung, Karai Kasang gaw nang hpa baw shut nga ai, nang gara hku galaw nga ai, Karai Kasang yawng mu ai, yawng chye ai. Rai timung, ndai lam hpe anhte gaw n makoi da ai sha, Karai Kasang a man hta asan sha, nang byin yang byin ai hte maren, nang shut yang shut ai hte maren, hpyi nem na matu, yin la nna, tawngban na matu Karai Kasang ra sharawng ai re ai. Karai Kasang gaw hpyi nem na sit shang tawngban ai ni hpe, myit malai majing hte wa ai ni hpe, galoi mung Karai Kasang hkap la ai, mara raw ya ai, nga na dai ni, Karai Kasang a mungga hta mu lu ai. Dawi mung mi sha tsun sai, masha num shut ai re, masha ni shi shut ai lam hpe makau grup yin n chye ai, kadai n chye ai, rai timung, kadai chye ai, Karai Kasang chye ai. Karai Kasang chye ai hpe shi atsawm sha, shi shut ai lam hpe yin la ai, Karai Kasang a man hta hpyi nem ai, sit shang ai, Karai Kasang shi hpe mara raw ya ai. Dai gaw matut na Ga Shagawp laika kaw yu shaloi, anhte hpa baw hpe mu lu ai ta, nga jang e, Ga Shagawp laika daw kaba 28 kaji 13 hta ning nga tsun ai. Mara tawngban nna koi kau ai wa chyawm gaw, n gaw n wai ai hkam la na ra ai. Mara tawngban nna koi kau ai wa chyawm gaw, n gaw n wai ai hkam la na ra ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai gaw, Karai Kasang a man hta mi sha tsun ai shut chye ga ai. Anhte shut ai hpe anhte dum jang, anhte shut ai lam hpe yin la nna, Karai Kasang a man hta hpyi nem sit shang let, matut na anhte hpa baw galaw na matu ahkyak ai ta? Koi kau na ahkyak ai. Anhte shut ai lam Karai Kasang n ra ai ngu hpe anhte chye jang, dai lam hpe matut na shawng lam asak hkrun lam hta n shut na matu anhte sadi ra ai. Anhte matut na mung anhte shut ai lam mahkra hpe Karai Kasang a man hta anhte gwi gwi yin la gwi ra, hpyi nem sit shang let, Karai Kasang hpang de anhte tawngban ga. Nang shut ai lam hpe nang gwi gwi yin la u. Nang masha num shut ai rai yang, masha num shut mat ai lam hpe gwi gwi yin la u, Karai Kasang a man hta. Matut na Karai Kasang hpe hpyi nem u, Karai Kasang nang hpe mara raw ya na re. Matut na shawng lam asak hkrun lam hta, dai zawn re Karai Kasang n ra ai lam ni hpe matut na anhte n shut saga. Dai ni Karai Kasang a man hta anhte ni yin la gwi ra ai. Dai ni anhte law law wa gaw Karai Kasang a man hta n yin la gwi ai ni law law nga ai, masu sha taw ai, grau na mara kaba ai. Dai ni Adam mung, Karai Kasang san ai ngu gaw n chye na san ai n re, yin la na hpe ra ai majaw san ai. Rai timung, n yin la ai masha ni hpe mara shagun ai, matut na grau nna, dai ni mara kaba mat ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren sha re, nang kanu wa, nang kawa wa, Karai Kasang a man hta shut ai. Dai ni anhte langai hprai ngai kaw na hkawt Karai Kasang a man hta shut chye ga ai. Rai yang gaw, anhte shut ai lam hpe Karai Kasang a man hta asan sha yin la u, Karai Kasang hpe hpyi nem u, tsun dan u, tawngban u, Karai Kasang nang hpe mara raw ya na re. Nang kaja wa yin la tawngban nna, dai mara hpe koi kau ai wa gaw da, n gaw n wai hkam la na ra ai. Karai Kasang a n gaw n wai ai hpe hkam la na ra ai. Karai Kasang a matut na lakawn ai, Karai Kasang a makawp maga ai tsawra ai, chyeju jaw ai lam hpe matut na anhte hkam la lu na re, nga na i, Karai ni Karai Kasang a mungga hta tsun da sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu ai. Anhte langai hprai gaw shut chye ai. Rai timung, Karai Kasang nang hpe la nga ai, hpa baw byin na, hpa baw di na matu la a ta? Nang yin la na tawngban na hpe Karai Kasang la nga ai. Nang yin la na tawngban na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Nang mara hpe makoi da na, mara hpe ip da na matu Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, Chyum laika hta e matut na hpa baw tsun da ai ta nga jang e, tinang mara ip da ai wa gaw, gan ga lu na n rai, nga na Karai Kasang a mungga hta tsun ai. Dai ni anhte mara ip da ai Karai Kasang a man hta anhte shut ai lam ni hpe makoi da, ip da ai rai yang, gan ga lu na n re ai, chyeju lu na n re ai, Karai Kasang grau nna anhte hpe mara jaw na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ngai kaw na hkawt anhte langai hprai gaw, Karai Kasang a man shinggyim masha man hta shut chye ga ai. Shinggyim asak hkrun lam hta asak hkrung ai ahkying aten hta, anhte masha mu ai mara hte masha n mu ai mara ngu sha rai na re. Anhte Karai Kasang a man hta shut chye ai kaji kaba yawng hkra hte shut chye ai. Rai timung, ahkyak ai gaw, nang shut ai gaw manghkang n nga ai, nang n yin la ai gaw na na manghkang re. Nang shut ai gaw daram mara n kaba ai, nang n yin la ai sha, Karai Kasang a man hta makoi magap da nna, manang ni hpe matut na mara shagun ai gaw grau nna mara kaba nga ai. Dai ni Eden sun hta manghkang gaw dai re, Adam shi n yin la ai Ewa hpe mara shagun ai. Ewa mung shi n yin la ai matut na lapu hpe mara shagun ai. Gara hku ma mara shagun taw tim, masha ni hpe gade ram ma mara shagun taw timung, nang shut ai gaw shut ai sha re. Kaji ai ma rai rai, kaba ma rai rai, nang shut ai gaw shut ai sha re. Dai majaw, hpa ma rai timung, Karai Kasang a man hta anhte ni gwi gwi, anhte yin la let, anhte na asak hkrun lam hpe matut shawng lam hta Karai Kasang n ra ai, shut hpyit ai lam ni hpe matut na n galaw ai sha, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte matut na asak hkrung lu na matu, anhte shut ai lam hpe yin la nna, dai mara hpe anhte koi kau ga, ngu na e, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hprai, Karai Kasang ra ai gaw nang yin la na hpe ra ai re. Dai majaw Karai Kasang a man hta anhte gwi gwi yin la ga, masha hpe tsun dan n mai ai, masha hpe tsun dan yang kaya jahpa re ai lam ni rai timung, Karai Kasang gaw mu ai re majaw, Karai Kasang a man hta anhte asan sha, nang shut yang shut ai lam mahkra hpe asan sha brang lang tsun dan nna, anhte a shut hpyit ai lam hpe yin la let, Karai Kasang hpe tawngban na, matut na shawng lam hte, dan re ai Karai Kasang n ra lam hpe koi gam let asak hkrung ga, ngu na, dai ni mungga hte n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman let, matut na ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.